Bo khe Twisama Burighat yakhrai. Bethak khe promotion kaham khe ri mklaio. Amno bai tha di. Borok phusa kaknwi ka tongo. Abo borok maising ya. Mising pho tongo, arpho maising rwya. Ta khe nangye bwla aro sing therman poto se. Birat khe bai gorom. Twisama Burighat yakhrai nai di, jang kha je khemo. Chama ja druk bai choye. Bor khe bai tha. Isor isor bachai mse, to borok wng bono hamha. Nang tangpai phuru bodi hwnkhe borok dera khamu. Bari khe naidi samung kaham tamo. Bodi khe se tao. Amno Isor pho bor swi ambo bor khe kham se naidi. Chwngno naikhlai ha Isor ambo bari khakchang. Tao omsa re khe chwng. Bo bisot thwi pe ma poto rok se. Naidi. Bo khe se chini Burighat paka bridge khe. Nai bwle bwle thang tha. Chama ja druk baiya rekhlai.